La Guadalupana, tu Kanan programa qata católico. peapan ub'ixkil jupaj kapaj pixab' Pascua, Paxkwa', paqach'ab'al le kub'ij q'axeb'al kujel chupam jas luj k'o wi kujq'ax chi chupam jun chik jun chu b'antajik o kujq'ax chapan jela'. Are wa' ruq'axeb'al ri nimalaj Qajaw Dios nojel taq ruchak upatan xub'an chuxo'l ri qatinimit puwi' ri qatinimit ruk' le qatinimit kcha'. Le Dios kichikunik le Dios xuya ranima' kwinik xujresaj chupam jun k'axk'ol jawroj xukule'tal wi jawroj ximital wi xujukiro xujusolo. Je riqab'antajik man ujwinaq ta ri kujpetik riqab'antajik rumal ne riqamak rumal ne riqach'a'k rumal ne riqayab' o rumal ne jastaq ri k'axk'ol qariqom. Le qaq'axeb'al xub'an le Jesús je xoq xub'an rare' xreta'maj xuch'ob'o xuriqa riq'ij ri hora kel b'i waral chiqaxo'l kaq'ax jela' ruk' ri nimalaj Ajawxel chila' chikaj kecha le San Juan capítulo 13 versículo 1. Ruq'axeb'al le qatat Jesús xuk'utu jas je' le qas qak'aslemal le karaj le Dios waral chuwachulew. La Guadalupana, tu programa católico.